Yuk. Bi, ngelah masih HP baru. Doang nih, selfie malu. Jadi mari dengan tak timpale, janganlah HP baru. Dek, nah. Ini toleh, janganlah HP baru, mari jangan aja bapak. Sih. Mangnya apa gini kan ajum tiki. Toleh, janganlah HP baru, mari jangan aja bapak. Oh, dia kata. Dia. Dia gede lagi. Yuk, bawa ulang. Yuk, jalan langsung. Ini toleh, janganlah HP baru, mari jangan aja bapak. Dia mata. Itu gede mata. Hindi ka manapit. Action. Ini toleh, janganlah HP baru, mari jangan aja bapak. Ini gitu lah ya. Serius lagi.